Өрүсута тахымнан ыксаллах быгымайгы өскөн сөптөөх нехелектергер белемнени салганар. Хаңал сулугун бастакы жөппөн нехелегер, икки бөхөлегинен колбон билигин тыгынчаттан такса киолорор. Манна кетегинче 10 сыллакка лөнөр үс калааннан үгүс тутуу же уотууга былжамыта, онон белемнени күскө барар. Ол курду канал үйрагы гыталлар жону сергени онна сүйүнү сылгыны көһөрөр, эвакопууннары тергеллер. Колобра хоточчу бөхөлегер быстак кемме олорор үс пуун бар болуга, маны теңе ахынан өлүнен, эминен томунан техниканан оттугунан уматыгынан чыллыга улхан болгом тоуруллар. Бие хоточуга холора сылай көһөбөт у келдин келбетен, аны жоннор жаһаны жоннор холора бәйләрен күчтерне көһөлдөр. Бәйләр таксан барылар, онтон терәһенне хахисталар бут, он школа булдын, детсап булдын, олар готтон техникаларга хәләркәннән ин көмөлөбөт көһөлләргә. Онтон бию муньякка мет урышлар хәләркәннән иби көмөлөһүндә. Онна үһә мараны битер эвакопун ПВР бар хергер булла тух эби палаткалар надылар ден.